sale de la jaula y luego vuelve, ole, olea, con el pájaro verde, colorado y más colorado, el tomate después de guisado con el perejil. Yo me muero, ole, olea, yo me muero por ti, que bien te conocí, es al tío Cantarín, al tiempo de salir, tarantán, tirorirori, tarantán, tirorirori. Bueno. El diseñador Lumbreras, al que se le ocurrió poner un mango de plástico a una cuchara, ¿no tenía ni idea de que esto era un instrumento tradicional? No tenía ni idea, ¿vale? Porque no se pueden coger. Y las de madera, que no tienen mucha curvatura, también son un poco difíciles de coger, ¿vale? Vamos a componer la copla. Primero, movimiento número 1. El codo sale para afuera porque así lo coloco en paralelo a mi cuerpo. El golpe fuerte siempre me queda aquí en el muslo. 1, y vamos a poner la mano como si fuera una boca para morder o para chupar esa cuchara. 1, 2. 1, 2. ¿Tiene este sonido? ¿Escucháis este sonido? Este es otro sonido. No tiene nada que ver. Fenomenal. Tenemos el movimiento número 1 ya. Perfecto. Movimiento número 2. Sigo teniendo el golpe fuerte abajo siempre. ¡Au! ¡Au! Perfecto. Un poquito más en el mango, ¿vale? Fenomenal. 1, 2 y 1, 2 y 1, 2 y 1, 2, 1, 2. Ahora, gato, mano, gato, mano. Hay que dejar la cuchara suavecita por detrás y sería 1, 2 y muerdo. 1, 2 y muerdo. 1, 2 y 3. 1, 2 y 3. 1, 2 y 3. A veces ocurre también que os pensáis, cuando tocamos todos juntos, que estáis tocando guay. Y cuando llegáis a casa os dais cuenta que es el de al lado, el que estaba tocando bien. Y hostia, a mí no me suenan nada los dedos. ¿Pero esto cómo puede ser? Tenéis que recolocaros las cucharas cuando se os vayan moviendo, ¿eh? Que veo que estáis ahí sufriendo en silencio el dolor cucharil. Y da igual que las tengáis así de separadas, que no paráis a haceros... Fenomenal. Por ahí. No te quemes la hermosura, que sin tu hermosura muero. Miradme. Rosas pican y de ellos salen las rosas con alfileres de plata. Préndete, niña, el pañuelo, no te quemes la hermosura, que sin tu hermosura muero. Y empieza la copla otra vez. ¿Vale? Ahí está. Fuera. A la petrada.